dientes si tienes bruxismo y no haces nada? Los dientes se vuelven sensibles al frío y al calor porque el esmalte se adelgaza. Empiezan a fracturarse muchas veces sin que lo notes hasta que ya es tarde. En casos severos hay que reemplazar toda la mordida, un caso más complicado y aún más costoso que una simple placa. Una placa oclusal a tiempo puede costar mucho menos que reparar el daño. ¿Quieres saber si alguna de estas señales tú la presentas? Escríbeme y te doy tu diagnóstico.